Halo. Agak mampus. Kalau mah terang dulu. Mana nggak terang? Jejer. Ke ujung. Nah, itu lo gue pencet. Yang ada warungnya nih. Tuh. Nah ini yang punya nih. Tuh. Lu mau tutut. Namanya mau libur. Ya udah. Itu kita cari pagi. Kalau siang mah udah banyak yang mancing. Ini keprakin sama mancing. Jan. Ini dari sana lu pantek ke sana ke tempat Seli. Ada pancoran tuh. Pancoran pindah. Nih Pak, nih patungnya nih. Tuh. Oh, maaf aja lu. Hujan guys.